orman banyosu dediğimiz şey sadece yürüyüş yapalım, hadi gidelim orada piknik yap, böyle bir şey değil. Ormana girdiğinizde 5 duyunuzla birlikte tamamıyla kendinizi aslında ormana gömmek demek. Bırakmak, bildiğiniz duş almak demek aslında. Herkese merhaba. Bugün Japonların Shinrin-yoku dediği orman banyosunun ne olduğunu Gülden Karabudak'tan öğreneceğiz. Gülden Hanım, Türkiye'nin ilk ve tek orman terapi rehberi. Evet. Gerçekten anlatamayacağım kadar heyecan verici. Beni de çok hem onurlandıran hem duygulandıran çok farklı bir şey. Çünkü benim zaten yıllardan beri önemsediğim, arzu ettiğim bir şeydi. Ama şunu söyleyeyim, yurt dışına bu artık o kadar çok birikim, o kadar çok deneyimle gittim ki oraya. Sanki hani zaten ben bunu biliyormuşum gibi. Ama tabii ki oradaki aldığımız eğitimde çok güzel ormanlarda, çok güzel ortamda aldık bu eğitimi. Ben orada ağladığımı hatırlıyorum. Çünkü sohbet ediyoruz ve neredeyse Hollanda, İngiltere, İspanya, Portekiz, Almanya, buralardan arkadaşlar vardı. Her yerden mutlaka ya bir kişi, iki kişi, üç kişi var. Bir de onların kendi ülkelerinde zaten var bu. Oralarda biraz daha ileri. Türkiye'den sen misin falan, sadece sensin. O işte Türkiye'deki temsilci arkadaşımız falan. Tabii ki insana çok güzel bir gurur veriyor. Ülkemi temsil etmek çok güzel. 1980'li yıllardan beri Japonya'da ortaya çıkmış. Yani orman terapi konusu şu an zaten dünyada çok hızlı bir şekilde bir trend şeklinde ilerliyor. Ama daha çok orman tıbbı olarak devam ediyor. Hani böyle bir trend olmuş. Evet, hemen bunun arkasından gidelim. İşte farklı şekilde hemen bunu kullanmaya geçelim değil. Hakikaten çok sağlam temellere dayanıyor. Shinrin-yoku, orman banyosu. Aslında orman banyosu dediğimiz şey sadece yürüyüş yapalım, hadi gidelim orada piknik yap, böyle bir şey değil. Ormana girdiğinizde 5 duyunuzla birlikte tamamıyla kendinizi aslında ormana gömmek demek. Bırakmak, bildiğiniz duş almak demek aslında. O yüzden de zaten Avrupa bunu bu şekilde değerlendirmiş. Onlar da Shinrin-yoku olarak devam ediyor ve çok güzel çalışmaları var Japonya'da. Laboratuvarlarda çalışılıyor ve 2-3 tane üniversite hakikaten bu konuyla ilgili bölüm açmış durumda. Doğduğum, büyüdüğüm memleket. Yani yaşadığım, her şeyle soluduğum, hücrelerime kadar hissettiğim bir memleket burası. Ve bu nedenle de burası çam ormanı tamamen. Eğer çam ormanına gidiyorsanız, eğer meşe ormanına gidiyorsanız, okaliptüs ormanına gidiyorsanız, ladin ormanına gidiyorsanız hepsinin kendine has bir doğal kimyasalları var, yaydıkları. Monoterpen ya da fitonsit dediğimiz o doğal kimyasallar en fazla, en yüksek meşede bulunuyor. Meşe ormanlarında, hemen arkasından da çam ormanları geliyor. Doğanın tedavi edici gücü birçok yönden sizi etkiliyor. Bunlardan bir tanesi de ağaçların yaydığı kimyasallar. Esas merkez burası olsun istiyorum ve insan evet buradan dağılsın ve insanlar gelip yaşasın, öğrensin ve sonra gerekirse ben yine gideyim orada da eğitimler yapalım ki yapacağız inşallah. Her yerde yapılsın çünkü artık bu hakikaten gereklilik. Hele şu süreçte. Orman terapi ya da orman banyosu dediğimiz konu çok küçük yaştan, hani bebeklerden diyeyim artık, hani çocuklardan en ileri yaşa kadar hiç fark etmez, herkes için uygun. Sebebi de özellikle böyle performans gerektiren veya sıkıntılı, zorlu yollarda olmuyoruz. Zaten amacımız bir yere varmak değil, bir zirveye ulaşmak değil, bir şeyleri alt etmek değil. Orada tamamen ormanın sizi yormayacak, sizi kendisinin içine alabilecek, sizin onu içinize alabileceğiniz, huzurla, herhangi bir tedirginlik ya da işte herhangi bir fiziksel ağrı, acı vesaire hissettirmeyecek ortamlarda olduğu için ve bu yolumuz bizim kesinlikle en fazla 2 kilometre olduğu için, sadece şu olabilir belki, hani alerjik bünyeli arkadaşların ilaçlarını alarak gelmesi önemli ki bende de var ama ben tamamen ormanın içindeyim. Onun dışında herhangi bir fiziksel sorunu hiçbir şekilde yaşatmıyor çünkü seçtiğiniz alan, yürüttüğünüz alan herhangi bir şekilde engel vesaire, yükseklik şu bu olmadığı için, performans da gerektirmediği için herhangi bir şekilde zararı yok. Katılımcılı arkadaşlar geldikten sonra öncelikle kısa bir anlatım yapıyoruz. Çünkü bunu hiç kimse bilmiyor. Çok insan bilmiyor daha doğrusu. O tanıtımdan sonra bizim belli bir kalıbımız var. Bir çerçevesi var bu çalışmanın. Yani bu sadece işte hadi gelin ormana gidelim, oturalım, hoppa işte lay lay lom değil. Sizi öncelikli olarak bulunduğunuz ortamdan uzaklaştıran, oraya çeken, sonra oraya adapte olmanızı sağlayan, kendinize dönmenize, ortamı daha iyi hissetmenize,
birçok noktaya orada o ana bağlanmaya yarayan farklı yönergeler var. O yönergeleri veriyoruz ve en sonunda da bütün o duyguları yaşadıktan sonra oradan çıkıp evine rahatça gidebilecek son çalışmaları da yapıyoruz. Yani şöyle, o bulunduğunuz ortamdan ister istemez herkes günlük yaşantısına dönüyor. Mesela çok güzel ormana, dağa giden insanlar eve geldiklerinde böyle biraz şey olurlar. Hani bir rahatsızlık yaşarlar, toparlanamazlar. O süreci de tamamlayacak çalışmayı yaptıktan sonra biz bunu bitiriyoruz. Burada vaat ettiğimiz şu: İnsanların bu ağır stresli ortamlarda, ki artık şehir hayatı, modern hayat dediğimiz o hayat bize gerçekten çok ağır sonuçlarla gelmeye başladı. Ki bunu sadece şehirler değil, artık köylerdeki insanlar da hissediyor. Doğanın iyileştirici gücünden maksimum şekilde faydalanmalarını sağlamak ve bunu yaparken de fiziksel, zihinsel ve ruhsal dönüşüme sağlayacak olan o aktiviteleri keyifli bir şekilde insanlara verebilmek. Yani o sonrasında insanlar zaten şöyle diyelim, kimisi buna meditasyon diyor, kimisi yoga diyor. Mesela farklı şekillerde iyileşmeye çalışıyoruz. Bu bir sağaltma yöntemi zaten. Yani içinde bulunduğunuz sıkıntılı durumlardan arınma yöntemlerinden bir tanesi, ama aynı zamanda da tıbbi gerçekler olduğu için. Mesela bunu yaparken ormanın, toprağın iyileştirici gücünden, artı doğada bulunan şekillerin, geometrik şekillerin, fraktal şekillerin insan doğasına çok uygun olduğu için ondan etkilenmelerden, artı ağaçların oluşturduğu fitonsitler, monoterpenlerden etkilenmeler. Yani doğa bir şekilde yapmıyor bunu. Bu etkinlikleri yaparken aynı zamanda da onlardan da faydalanıyorsunuz. Öğrendikten sonra, bu terapiyi yaptıktan sonra kişi kendi kendine çok rahat yapabilir bunu. Hiçbir sıkıntısı yok. Rahatlıkla herhangi bir küçücük bir parkta bile yapabilir. Bazı insanlar, ki ben de neticede öyleydim yöntemleri öğrenmeden önce, doğaya gidiyoruz da ne yapacağımızı bilmiyoruz. Yani işte oturalım mı, yürüyelim mi? İşte bazılarımız yürüyüş yapıyor, bazılarımız işte bir zirve arayışına giriyor, bir şeyler yapmaya çalışıyor. Bu onu ortadan kaldırıyor, arayışı kaldırıyor. Diyor ki orada sen ormandasın ve artık her şekilde bu hayatın parçasısın duygusunu burada hissettiriyor size bu çalışma. İster sonraki süreçte kendi kendinize yapıyorsunuz, İsterseniz ben bunu birlikte başka arkadaşlar, başka insanlarla yapmaktan daha çok keyif alıyorum dediğinizde bu tarz çalışmalara katılıyorsunuz. Her ikisi de mümkün. Rehberli de mümkün, rehbersiz de mümkün. Zaten tavsiye edilen şu anda en az haftada 2 saat. En azından hafta içi veya hafta sonu kendini ayarlayabildiği ölçüde en küçük bir ormana, küçük bir koruluğa, hatta bir parka atabilirse ancak kendini toparlayabiliyor. Ve bunun için şu an bence en iyi kaçış yolu, en iyi kendini bulma yolu ve şu pandemi döneminde de insanın o yalnızlıktan kurtulma yolu orman, doğa. Tabii özellikle pandemi döneminde, yani normalde biz 20 kişiyle de yürüyebiliyoruz. Yani bu yürüme derken bunu herkes normal bir yürüyüş gibi düşünüyor. Yürüyüş değil. Kendini bulabilmek için sakin, sessiz, huzurlu bir şekilde biraz ormanın içinde yol almak aslında. Mindfulness çalışmalarında insanlar bilinçli olarak yönlendiriliyor. Ana dönmesine, işte bir şekilde kendisiyle buluşmasına. Burada en büyük farkı, kimse sizi bunun için itelemiyor ya da hadi demiyor. Siz zaten ormana bu çalışmalarla girdikten sonra hiçbir şeye ihtiyaç duymadan o farkındalığınız öyle bir gelişiyor ki siz bile farkında olmuyorsunuz. Net bir mesajım var. Bu kadar çok huzursuzluğun, sıkıntının, stresin yoğun olduğu bir dönemde tek bir panzehir var. Doğa öyle ciddi bir panzehir ki içine kendinizi bıraktığınızda siz bunu isteseniz de istemeseniz de size sunuyor zaten. Yeter ki onu almasını bilelim. Aslında fabrika ayarlarına dönüştür bu. Yani fabrika ayarına dönüş demek zaten hepimiz bunu biliyoruz. Özümüze dönmek demektir ve insanın kendini bulabilmesinin tek yöntemi. Yoksa kişi asla ve asla kendi başına kendiyle kalamıyor. Bunu anca doğa sağlıyor bize. Çok teşekkürler Gülden teşekkür Karabudak. Yolun çok güzel bir yol. İnşallah insanlara daha da çok Umarım faydan inşallah dokunur. bunun için çok çaba gösteriyorum. Göstermeye de devam edeceğim. Ben de teşekkür ederim. Emeklerinize sağlık. Teşekkürler.